Ühel sumedal õhtul külastas RTV Tartu Tampere maja keldrisaali, kus etendus värske harrastusteatri lavastus Ristumine peateega. 1,5 aastat tagasi loodud ringi rändav teater kannab asjakohaselt nime Lendteater, mis on oma noorusest hoolimata lavale toonud hulganisti näitetükke. Kuidas saatuse valusatest löökidest ning lennukatest ideedest sai alguse eluaegse unistuse täitumine, rääkis meile Lendteatri asutaja Aire Pajur. Olen õppinud nii meditsiini kui sotsiaaltööd ja praegu tegelen teatriga, mis on tegelikult väga kaua aega olnud minu hobi ja praegu ma võiksin öelda, et see on minu töö, mis ei tähenda, et mul oleks sissetulekut, aga mul on töö. Nii et ma olen selle üle väga rõõmus. Kõik algas sellest, et mind koondati. Koolis koondati sotsiaalpedagoogi koht või sotsiaaltöötaja koht. Alguses loomulikult ma olin väga löödud ja kõik, aga vaata praegu tagantjärgi ma saan aru, et tänu taevale, et selline asi juhtus. Olgu õnnistuseks see, et mind koondati. Eks see asi viis paratamatult sellise stressi ja läbipõlemiseni, aga ma ei julenud või ei osanud seda endale tunnistada, sest minuga ju selliseid asju ei juhtu loomulikult. Mina tean ju täpselt, et depressioon on hoopis midagi muud. Minul ei ole depressiooni. Ja ma tundsin, et see oli tegelikult liig. Et siis et saangi öelda, et olin depressioonis ja see mõjutas nagu kogu tervist. Ja ma pidingi mõtlema, mis edasi saab. Ja siis ma läksin Töötukassasse. Ütlesin, et sotsiaaltöö, et siin vaatame midagi. Ma ütlesin, et ei, ma ei taha sotsiaaltöö eriala, et ma tahan kirjutada ja näidelda. Teile pakutakse selle alast tööd kuskil või? Ei pakuta, aga siis tulebki teha oma teater, ütlesin mina. Ja nii oligi ja Töötukassas muidugi suunati mind, see ametnik ei osanud minuga mitte midagi teha ja ta suunas mind konsultandi juurde ja Mariann Reppe oli see inimene, kes toetas minu täiesti hullumeelset ideed. No ongi hullumeelne, mingisugune inimene tuleb, tahab teha mingit teatrit, ise kirjutada, mis mõttes nagu. Aga ta toetas mind igati ja ma olen talle sellest tohutult tänulik. Jälle mingi hullumeelne tuleb, tahab teha teatrit. Saad sa aru, kunsti ei saa teha nagu ärilisel eesmärgil, eks ole. Ometi sain ma sealt läbi ja täiesti üllatus, ma sain ka pärast seda Töötukassa toetust. Ja ma sain osta valgustehnikat, ma sain osta helitehnikat. Ilma milleta kaasa päris nagu ei tee, eks ole. Nii saigi alguse Lendteater ja hakkasime tegema siis neid lavastusi. Lisaks näitlemisele ja teatri juhatamisele toob Aire lavale enda kirjutatud näitetükke, mis on inspireeritud nii tema pikaajalisest sotsiaaltööst kui ka karmist elust enesest. Kui ma töötasin sotsiaaltöötajana, siis tegelikult ma arvan, et näitlemine oli ka üks võimalus vältida läbipõlemist. Ja see, et ta andis võimaluse minna hoopis mingisugusele teisele tasandile ja panna uks kinni nii-öelda selle igapäevatöö selja taga. Küsiti nagu päris palju, et see on nii raske töö, kuidas sa jõuad, kuidas sa jaksad. Siis mina ei tundnud seda, sellepärast, et minu jaoks ei olnud üldse probleem sõita pärast tööd Tartusse proovi, õhtul hilja veel siit koju tagasi sõita. Et see ei olnud minu jaoks üldse raske, sest ma tahtsin seda teha, ma olin nii kohutavalt huvitatud sellest ja kuidagi need sotsiaalsed teemad on minu jaoks hästi olulised ja need kajastuvad nagu ka minu näitemängudes ja mind need paraku puudutavad ja mulle tundub, et puudutavad ka teisi, et kuidagi see, sa ei saa nendest kitsaskohtadest kuidagi mööda ja ma tahan, et inimesed läheksid teatrist ära ja nad mõtleksid kaasa või minu jaoks on kõige parem teatrielamus on see, et kui ma lähen teatrist ära ja ma mõtlen sellele lavastusele veel nädal, kuu, 2, ka veel 10 aastat, ma arvan, et see ei ole mitte kellelegi võõras ja näiteks tõesti üks südamelähedasemaid näidendeid Pime tuba. Mul on hea meel, et Pildeteatris seda lavastati, et see on oluline.
see on oluline ja kui palju tuldi pärast selle etendust ütlema meile, et ja näed, et noh, mul endal oli kodus sama lugu ja oma emaga ja või siis teatakse kedagi, kellel on niimoodi, eks ole, ja see on minu jaoks oluline, et võt selliseid asju nagu välja tuua. Ja mina tahan ikka sellist, tõelist elu näidata ja ongi kogu oma räiguses. Saad aru? Ja siis mulle öeldakse, elus ei ole niimoodi. Niimoodi ongi. Ainult, et tõsi on see, kes tahab seda vaadata lavalt. Ja ma õppisin enda jaoks väga olulise asja, et kõiki neid kitsaskohti ja selliseid asju, mis peaksid sind raputama kuidagi, tuleks näidata läbi huumoriprisma. Seda suudab inimene paremini vastu võtta, ta suudab end paremini samastada ja ta võib teatris naerda, maru naljakas oli tead. Ja kui ta läheb koju, siis ta hakkab mõtlema, et kuule, aga see oli hoopis see, millest see nüüd tegelikult rääkis. Et noh, nüüd ma olen nagu aru saanud, et hea draama on ikkagi see, kus sa saad nii naerda, kui ka võib-olla nutta, eks ole. Airele on Lendteatri töös olnud asendamatuteks abijõududeks aastate pikkuse kogemusega harrastusnäitleja ja lavastaja Tess Pauskar ning Otepää teatri juhatuse liige, harrastusnäitleja ja lavastaja Margus Möll, kelleta poleks Aire sõnutsi Lendteatrit sellisel kujul sündinud. Super on jah see, et Tess ja Margus olid kohe nõus ja noh, ma ütlen, et kui sul ei ole nagu kedagi, sa pead päris üksinda olema, siis ma ei kujuta ette, kas seda teatrit oleks sündinud. Ma ei tea seda. Ma ei tea. Võib-olla ma ikka oleks leidnud inimesi, aga see, et nad olid kohe olemas ja kohe valmis toetama, siis noh, see on super. Margus on jah nüüd mänginud ja mängib Ristumine peateega, mänginud T-kuubis ja on meil alati heli ja tehnika osas hästi suur abiline, et ilma Marguseta ka ma ei kujutaks ette, nagu, et ma saaksin nende asjadega nagu toime, et selles mõttes meeskond on väga oluline. Ja noh, mina pean küll ütlema, et kõige suurem õpetaja on olnud Tess Pauskar, kelle käe all sa kogu aeg tunned, et sa tegelikult ei tea veel mitte midagi. See tegelikult, sul ongi tegelikult hästi pikk ja suur arenemistee. Et selles mõttes on hästi tore, et ta ei rahuldu mingisuguste stampidega, ta ei lase sul langeda kuskile nagu sellisesse kohta. Mul on tihtipeale tunne, et ma olen mänginud 123 rolli, ma lugesin üle. Ja sa saad aru, ma tunnen kogu aeg, ma olen midagi sellist juba teinud. Ma ei oska, aga kui lavastaja leiab sinus ikkagi mingi sellise külje, kus sa saadki aru, et vaat seda ma ei olegi sellist asja mänginud kunagi, ma ei olegi teinud seda. Vaat siis sa saad aru, et sul on veel midagi mängida, eks ju, et selles mõttes on küll hästi huvitav, et see on nii palju endale ka andnud ja võimalust ennastki võib-olla vaadata nagu kuidagi hoopis teise külje pealt ja avastada endas ka hoopis teistsuguseid külgi. Aga Tessi käe all mängida laste lavastuses, see tähendab tohutut tempot, see tähendab tohutut füüsist, see tähendab, see on hoopis midagi muud. Ja siis sul on veel see paks porolonist kostüüm muidugi seljas, eks ole, millega sa pead siis olema selline käbe ja kiire ja toimekas ja tegus ja hüppama ja kargama ja samal ajal rääkima ja ühesõnaga see oli ka selline väga hea kool minu jaoks, et ja siis jälle avastad, et näed, jälle on midagi õppida, eks ole, et ei ole nii, et kõik on nagu tehtud ja sellised mugavustsoonist väljatulekud on alati väga põnevad ja algul mõtled küll, et ma ei saa sellega hakkama, see on jõudnud, ei tea, minul ei tule välja ja kui sa siis saad selle nagu ületatud, see on jube hea tunne. Ma muidugi pean olema tohutult tänulik tõesti, et mul on olnud võimalik mängida hästi laia ampluaad, et ma olen selle eest tõesti väga tänulik. Minu jaoks hästi suur väljakutse oli mängida muidugi terasmeest. Mängida meest niimoodi, et see ei oleks, et ta ei mõjuks niimoodi, vaata see nüüd mängib meest, eks ju, vaid ta ongi tõsiselt võetav, ta ongi mees. Ja siis ma võisin ka öelda, et midagi sellist ei ole ma veel kunagi mänginud, eks ole. Sa võid ju nagu mõnes sellises estraadilavastuses ju ka mängida meest, eks ole, ja kõik teavad, et saavadki aru, et naine mängib meest ja niimoodi, aga see oli minu jaoks selline
väga kihvt väljakutse ja väga kihvt töö. Kuigi Lendteater on seni olnud lavalt lavale rändav trupp, töötatakse palehigis päris oma teatrihoone loomise kallal Elvas. Tööde tegemist jätkub, et ma ei saa kurta tööpuuduse üle mitte kuidagi. Ja see on ainult tore. Peaasi, kui leiaks ainult inimesi, kes saavad kaasa lüüa. No see on kõige suurem mure, et ei ole neid inimesi, kes on päevasel ajal vabad ja saaksid ka õhtul esineda ja vabu inimesi on vaja. Aga selliseid inimesi leida on väga raske, väga raske. Et kui inimene tunneb, et ta tahaks proovida, siis tuleb see ära kasutada. Kõige tobedam on see, kui sa pärast pead mõtlema, et aga kui ma ikka oleks teinud või kui ma ikka oleks läinud, äkki siis oleks. Aga sa ei saa seda kunagi teada, kui sa ei proovi. Isegi kui sa, ma ei oska öelda, kas läbi kukkuda on võimalik. Sa saad kindlasti mingisuguse kogemuse ja ma ei poolda seda, et see võiks olla läbikukkumine, pigem on see enda kohta info saamine, pigem on see enda tundma õppimine, pigem on see kogemus, mis igal juhul rikastab. Ja siis sa saad öelda, et jah, aga ma sain vähemalt proovida, nüüd ma tean. Et mina igal juhul soovitan, sest sellised võimalused elus tuleb ära kasutada ja proovib ta siis Lendteatris või kus iganes. Minu käest on juba näiteks küsitud, et kuule, kas sa mind võtaksid Lendteatrisse näitajaks, et näiteks mõnesse suvelavastusse. Miks ma ei võtaks? Ikka võtaksin. Proovima peab ja ei saa lasta selliseid võimalusi käest. Et see on, mina arvan küll, et ei ole keegi selline keda ei saa lavale lasta. Ma pean ütlema, et ma olen väga tänulik nendele inimestele, kes võimaldasid mul sellise asjaga tegelda ja abikaasale tänu, et ta mind ülal peab, aitäh. Sest jah, kultuur ei toida paraku tõesti ära, see lihtsalt on niimoodi, aga mina olen õnnelik, et mind ei sunnita olema hommikul 8–5 võib-olla sellisel tööl, mida ma ei suudaks teha. Et ma olen väga tänulik, et mul on võimalus teha just seda, mida ma tahan teha. Ja kui ma veel oskaks lavastada ka, siis ma ei tea, siis ma oleks päris õnne tipul. Nii et mul on arenguruumi kõvasti. Ja Lendteatris saavad uued lavastused tuuletiibadesse. Ma väga loodan.